te lo damos en 3, 2, 1. Yo soy la tormenta con movimientos bruscos. ¡Buah! Cae el rayo y te asusto. Soy el tren por cómo me conduzco. Y soy en el hotel pues yo te follo en modo brusco. Tú quieres ganarme y hacerme un busto. Quieren derrotarme y creen que me asusto. Pero yo soy el COVID porque vienen astutos. Porque me quieren ganar, pero yo les quito el gusto.